Amen. Hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Nan sinah zan li chung thlacamnak he nan rak i tinhmi crusade program ah thawngṭha biatak hrawm khawhnak thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat. Cun Bawipa min tein keimah cawnpiaktu na kan sawm mi cungah kaa lawm. Pastor te pahnih cungah siseh, pastor cun Khrihfa upa le mipi vialte khan lai reltu Khrihfabu cung zongah kaa lawm. Cu a lamkip in Khrih ruangah ka cung i dawtnak nan langhtermi vialte cung zongah kai lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ṭhan ko hna seh. Hmailei ah Pathian nih lam a kan hruai a si ahcun kan i tong ṭhan dingin ruahchannak ka nei. Bawipa nawl si te ko lai. Cun nanmah Khrihfabu nawl zong si pah ve ko. Pu dang tete ahcun thazaang na lak tuk i a kan thlah pah ah a kan ti tawnmi cu siapa hmai kum ah dam tein Bawipa nih a rem a ti ahcun kan i tong ṭhan lai mu a kan ti tawn i ka leh tawnmi cu Bawipa nih cun a bia hi cawn seh tiah a kan duhpiak ciami kha si ko i mu Bawipa nih cu a duh cia ko i nan upa pawl nih duh lo duh le duh lo lawng te kha si ko i nan upa pawl nih nan nan Khrihfabu nih vote in kan tei si ahcun ka ra ṭhan te ko lai ti capo phun ka leh ṭhan tawn le eh Pathian in cun a duh ko Khrihfabu i khuakhan lairelnak ah nan thinlung cio ah hin hmunhma a lak si ahcun ton ṭhan ding zongah thla tu kan cam hna lai khua tu kan khan te ko lai i nan sinah thazaang pek ding tampi ka sia het rihmi a um rih. Nihin cu a donghnak ni a si cang bantuk in cun mithmai thar tete zong ka van i hmuh pah in ka theih e zan ah ra kho lomi tete pawl zong mu nan mawh lo rian nan ṭuan chu ni tlak in lam hla ummi hna ca fawi lo. Cucaah hin zan ah na rak ra kho lo in nihin Bawipa ni tal ah na von chuah i mithar hna ca zongah siseh cun Nihin a donghnak ni a si bantuk in le Khrihfabu nih pumh dih in rawl ei ṭi hawikom ṭinak tuah dingin a cia sa tein rawl kha a um caah paruk hrawnghrang ah cun kan dih te ko hnga lo maw? Oh sorry, paruk atu hi panga cheu cang i yeah. Paruk cheu ah von chiah phot ko seh law ma cun thinphan ding zeihmanh um ti lo i rawl ei tlun lawng kha cang ko caah khan caan von ngei chun te ah Normal sermon cu minute 30 in 50 kar hi si pah tawn i kei tu cu khual ka si caah khan cu bantuk minute 45 hrawnghrang men lawng kha si lai lo. Tlawmpal te sau deuh lai. Zarkhat chung i crusade hmun dang i ka cawnpiakmi kha nazi pakhat chungah chim khawh ka van i zuam tuah lai. Tutan zarh chung i zan li chung ka chimmi pawl zong tawi tein recap bantuk maw a tlangkomh bantuk zong ka van langhter pah te lai. Le nidang i na ngai man lo zongah tuzan ah na van ngaihnak thawngin Bawipa thlarau na nunnak na thinlung rian a ṭuan a si ahcun tuchun thawngṭha na ngaihnak thawng zongin na nun ai thleng khawh i thazaang thar na hmuh chap khawhmi kha a si. Sile tutan kan cawnṭimi a hlei in nan sin ah thazaang pek in Pathian nih chim dingin ka thinlung rianṭuanmi cu pumpak pakhat cio i nun thlennak kong deuh hi a si. Vawlei cungah Pathian nih a kan dawt caah a kan khamh i cu a kan khamhnak zungzal nunnak kan cohlan hnu i a fa kan si hnu ah hin thlarau in kan khat rih lo. Pathian duhning in kan nun hi thlarau lei ah patling nutling ah kan chuah kan can colh lo. Thlen dingmi tampi kan nei rih. Kan hrin ṭhan hlan, Bawipa dawtnak kan theih hlan i kan rak ngeihmi kan zia, kan nunhlun zia ṭhalo pawl kha hrin ṭhan hnu zongah a tlau thlu hlei lo. Cun khamh kan co hnu zongah hin thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat kan kal hlannak nih a ruang phunphun ruangah thlarau lei ah kan ṭum ṭhan khawh, thlarau lei ah kan zor ṭhan khawh i Cheukhat cu atu ahcun Bible rel lungthawhnak thinlung an nei ti lo, Bible an rel huam ti lo, a bia an cawng, thawngṭha ngai huam ti lo, thlacam duh ti lo, thlarau lei ah Pathian lei ah karhlan duh ti lomi zong Pathian fa an si ko nain a ruang phunphun tukforhnak ruangah maw, rian ruangah maw, chungkhar kong ruangah maw, cutin cun an um khawh. A tak zong in a um i atu hika US rampi kan phan hnu ah hin rian nih hin a kan nenh tuk i Pathian zong caan pe kho lo, chungkhar zong caan pe kho lo in a rian bak ah kan buai tuk nak ah hin kanmah zong kan re thei pumpak pakhat cio ka ti duhnak maw taksa zong a ba thinlung zong a ba thlarau zong a der chinchin mi cu nun kha thleng ding in Pathian nih a kan duhsak piak. Cu bantuk in nun peng i nun thai ding in hi vawlei cu nun dih ding ah an duh piakmi a si lo. Mah caah pumpak pakhat cio na nunnak hi a biapi. Nangmah hi na biapi tuk na innchungkhar ca, na Khrihfabu caah a biapi tuk. Na dam lo ahcun midang an dam zong ah hin midang damnak hin nang na zawtnak nang na zaw na dam lo a fah ahcun mi an damnak kha na caah lawmhnak si hlei lai lo. Nang na rawl ṭam ah hin mi an paw khim zeitluk in thaw te an ei an khim zongah nang na paw ṭam ahcun nangmah hin a si. Midang vialte van an kai i nangmah hell na tlak si ahcun nangmah na si ko lai. Aw mi vialte hell an tla i nangmah pakhat lawng van kai si zongah nangmah kha si ko lai. Cucaah hin pumpak pakhat cio kan nunnak hi a biapi. Mah pumpak pakhat cio kan nunnak a biapi ruangah hin cu kan pumpak pakhat cio i kan nun zia kha dakaw focus biapi ah khin i chia i Bawipa duh ning tein khan nun thlen ding tu kha dakaw Pathian nih a kan duhpiakmi si. Zei ruangah mi thintawi pawl, mi ninghngal pawl, mi phorhlawt pawl, mi zeirel lo pawl, mi ruamkai pawl, mi ṭhalo pawl nih cun ṭhatlonak lawng an chuahpi. A thinhunmi nih mi thin an hunter. A buaimi nih mi an buai hnawh. A fahmi nih mi fahnak a pek. Kha bantukin ai lawmmi nih mi a lawmhter ve. Ai nuammi nih mi a kan nuamhter i a dammi nih mi a damter ve. Nangmah ruangah hin nu le va kar zongah na innchungkhar zongah na Khrihfabu ruangah nangmah ruangah chungkhar an dam khawh i thluachuah an hmuh khawh bantukin nangmah ruangah chungkhar a buai khawh ṭhiamṭhiam. Nangmah ruangah Khrihfabu thluachuah an co bantukin nangmah ruang zongah Khrihfabu pi ṭumchuknak lei ah kal khawh. Cucaah nangmah hi na biapi ka ti lengmang nak si. Cutluk a biapi mi nun kha dakaw Pathian rianṭuantu tampi ka zoh lengmang ah pastor tampi zong Khrihfabu chungah Khrihfa upa tampi zong pumpak pakhat cio i an nunzia kha biapi ah an chia lo. Ka kai a puai ah ka chiah kei cu. Khrihfabu rian ahcun an i biatak. Chungkhar nupi le fale cawmnak ding caah tangka kawlnak rian ahcun an fel tuk ko. Nain amah pumpak nun thlen ding i thlarau in khatmi si ding tu ahcun ai biatak lo. Meeting ahcun ai biatak tuk ko lai. Tuahsernak lei zongah a si khawh tawk in a fel ko lai. Cu dawtnak he pehtlaih in zeitindah kan nunnak ah dawtnak ka nei khawh lai? Dawtnak in zeitindah ka nun khawh lai? Cu dawtnak taktak Bawipa nih a duhmi dawtnak Pathian cung zongah, nu le va kar zongah, fale cungah, Khrihfabu zongah, cingla rualchan hna cung zongah hin zeitindah kan nei khawh lai? Cun dawtnak a sullam zeitindah a si? Zeidah a si? Dawt zia zeitindah ka thiam khawh ve lai? Zeitindah ka dawtnak ka langhter khawh ve lai timi dawtnak kong thukpi in kan ruatṭi hna lai i mizan i kan chim bantukin hmailei kan nunnak zongah thlarau lei ah pehtlai tein Pathian he tlawnglenṭi in thlarau mei mihter loin nun khawh ding zong kha a rak i tel chih te ko lai maw? Si ahcun Bible kenmi le phone i Bible app zoh duhmi vialte ca zongah Mark a ngan 12 ho cio paoh nin kan i baihatmi Bible caang a si. Relnak 31 in 32 salai. Aw 30 in salai 30 in 31. Mark Markar a ngan dal 12 relnak 30 in 31 kha nan hmuh ahcun von rel ṭi tuah usih a tawite si caah Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak le nan ruahnak dihlak le nan thazaang dihlak in nan dawt lai ti hi a biapi bik cu a si. Cun a pahnihnak cu na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Hi hna pahnihnak in a biapi deuhmi nawlbia dang an um ti lo tiah a ti. Bawipa, Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na nunnak le na thazaang dihlak in na dawt lai timi hi a biapi bikmi a si te. Cun na innpa na dawt lai timi hi a pahnihnak a biapi bikmi a si. Hi nak pahnihnak in a ngan deuhmi nawlbia dang um ti lo a ti. Cun Galati chung i chimmi cu hi nawlbia cauk Bible ti ko seh na fiannak ding caah Bible a huap in a dihlak in Pathian na dawt lai, na innpa na dawt lai timi ah khin a tlaih dih a si. Bible uk 60 le uk ruk a um i a liamciami caan kong hna, sernak kong, tehna khuachia kong, Satan kong, Khrihfabu ṭhithruai ning kong ti bantuk pawl ti ko seh, hmailei a rat lai dingmi biaphuan te hna, biathlam te hna ti bantuk maw, prophet hna an rak chimmi Bible uk 60 le uk chung i a ṭialmi Pathian bia na pemh lo zongah, na hngalh dih lo zongah, na fian dih lo zongah hin Pathian nih tunai kan relmi a chimh ning in Pathian dawtnak, Pathian cungah Pathian khan na dawt i dawtnak na nei i dawt zia na thiam i na minung hawi na innpa dawtnak neih bu in dawtnak langhter in dawtnak in na nun a si ahcun Bible uk 60 le uk ruk Pathian nih a tinhmi na nun ah a tling tinak a si. Dawtnak hi a biapi bikmi a si. Hmun tampi ah Biakam Thar le bang cu a hlei in a langhter. Biakam Hlun ah Hosea chung i chimmi cu ka duh bikmi cu nan ka pekchanmi raithawinak le khanghthawinak pawl si ṭung lo a ti. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka tlaih i fek tein nan ka dawtmi hi pei ka duh bikmi cu a si ti. Thil tampi hi dawtnak tel bak loin tuah khawhmi um. Dawtnak tel loin raithawinak tuah khawh a si. Biakam Hlun chungah maw dawtnak ngeih bak loin khanghthawinak te hna ruahsurnak ruang si men lai. Khanghthawinak te hna dawtnak tel bak loin pekchan khawh a si. Pathian dawt bak loin Pathian biak khawh a si. Biakinn rat khawh a si. Dawtnak ngei bak loin thawngṭha chim khawh a si. Dawtnak tel bak loin nupi ngei khawh zong a si. Fa ngei khawh zong a si. Chungkhar dir khawh a si. Dawtnak um bak loin Khrihfabu zong ah i pe i ṭuan khawh a si. Sihmanhsehlaw dawtnak loin kan tuahsermi vialte cu cite tel lo rawl ei bantukin a paw tuk i thlum alnak a um lo. Minung timi pakhat le pakhat karlak i kan nun man thawtnamnak thlum alnak a kan tehtertu cu dawtnak a si. Cucaah cu dawtnak a biapi bikmi Bawipa nih a duh bikmi dawtnak in a nunzia thiammi si ding in kan cawn hna lai i a pahnihnak rel ka duhmi cu Johan kuatkhatnak a ngan pali relnak pasarih in ka duhnak tiang kha ka van rel ṭhan lai maw? Johan kuatkhatnak a ngan pali relnak pasarih in pa 11 12 tiang si men lai. Johan kuatkhatnak a ngan pali relnak pasarih a zohtu in von ka zohpi u law ka rel khawh lomi biafang hna um sele nan ka bawmh te lai. Ka fale na dawtnak hi biapi Pathian sinin a rami a si caah ti pakhat le pakhat i daw u si. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngal a ti. Pathian sin lawnglawng in dawtnak cu a rami a si. Pakhat le pakhat dawt dingah kan cawnpiak. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngalh lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si a ti. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu a ti. Mah biafang te kha von cinken te law Pathian nih dawtnak a langhter ning cu a ti. Dawtnak hi i chiah phung si lo, langhter phung a si. Hmaan maw? Kan lung chung in kan dawt ko ee ti men i si lo. Kan dawtnak cu tuahsernak ah langhter phun a si. Mah relnak pakua ka rel lio ah hin Bible lawnglawng nih a rem i Phone app na zoh si le na duh le kau khawh zong si ko nain Johan kuat khat a ngan pathum relnak 18 i a chimmi bia kha a kar lakah ka von tet ta lai. Dawtnak cu langhter phun si ka von ti caah khi Johan kuat khatnak a ngan pathum relnak 18 ah hitihin a chim. Ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le kaa lawngin a si awk a si lo a ti. Bia lawngin kan dawt ti awk a si lo a ti. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si a ti. Na kaa lawngin ka dawt ko e, ka pa kan dawt ko, ka nu kan dawt ko, asilole ka nupi kan dawt ko, ka vapa kan dawt ko, ka fale kan dawt ko, Bawipa kan dawt ko e ti na kaa lawng in kan dawt ti kha a si awk si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi, tuahsernak i a langmi dawtnak a si awk a si a ti. Na dawtnak cu a tak si seh law, a deu si hlah seh law, cu na dawtnak cu langhter ko ti kha a kan a kan cawnpiakmi cu a si. Mah ca kan kaa lawng i dawt hi a za lo, kan lungthin lawng i dawt hi a za lo. Tuahsernak bakin kan dawtnak cu kan langhter hrimhrim a herh. Dawtnak kong von chim ah hi Laimi cu kan i ziak tuk lo ngai. A hlei in nu le va kong hna, nu le va kar i dawtnak langhter in kong te hna von cawnpiak ah family kan ti lai cu mu, healthy relationship ser ning cang na von chim ah hin cheukhat patung pawl cu an ka cohlan lo tinak cu si lo nain a ngaih a har ngai. Tahchunhnak ah nupi le cungah hin ai kan nu kan dawt tuk timi bia hi zeitik ah me a donghnak bin na rak chim tiah patung pawl kha ka hal. Zia me kan um ṭi na kum hlei nga pe chang cu chim hau ti maw siapa kan ti mi phuai zong um hoi cu. Laitlang, I mean Laitlang tinak cun Laimi ṭawngbawta tlangram mi pawl i kan dawtnak cu chunglei te lawng ah kan i chiah. Dawtnak langhter kan i zahpi bantuk in kan i ziak lo bantuk phunpi in a um. Cun Laimi a tam u cu kan kaa lawng in kan dawt timi hi kaa lawng i dawt hmangmi an tam tuk. Pathian in a duh lo. Cucaah amah Pathian zong nih hin bia men lawng in ei ka fale hna kan dawt ko a ti lo. A kan dawtnak cu tuahsernak bakin a langter ve. Tunai ka relmi ka von kal ṭhan lai. Johan kuat khat a ngan pali relnak pakua ah Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a rung thlah i amah thawngin nunnak kan ngeih lai a ti. Zungzal nunnak kan ngei lai, Pathian he hawikomhnak nun kan ngei lai, hnangamnak nun, daihnak nun, thlarau in khahmi nun, nun thar Jesuh thawng lawnglawng in kan ngei lai. Cucu kan dawt caah a si. Relnak pahra, dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo, amah nin a kan dawt i kan sualnak ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a rung thlah hi a si. Kanmah nih kan dawt hmasa lo, Pathian nih kan dawt hmasa mi hau cio thei cia mi kha a si. Cu a kan dawt tuk ruangah pe a fapa ngeihchun te kha a kan peknak cu a si. Ka fale na hi Pathian nih a kan dawt ning a si ahcun kannih zong nih hin pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si a ti. Ahohmanh in Pathian a hmuh bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling a ti. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah kan chungah a ti maw? Kan pawngah a ti lo, kan cungah a ti lo, kan hnu ah a ti lo, kan sir ah a ti lo, kan chungah. Na thlarau chung bak ah, na pum chung bak ah Pathian a um i a ti. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu thlarau a kan pek hi a si a ti. Hallelujah! Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu thlarau a si a ti. Cu thlarau a simi Pathian cu Thiang Thlarau na chungah a um ahcun thlarau na nei ahcun dawtnak na nei i cu dawtnak a neimi nih cun an nun ah dawtnak a lang. Mah caah a biapi bikmi dawtnak a simi tuchun ah kaupi in ruatṭi hna usih. Le mithar tete caah khan Zanlei zong a si pah cang i chuncaw ei na paw khim tuk ruang zong ah khin na si kho men i na mi hna ku sual si le kan ṭhangh lengmang te lai. Na pawng ummi kha van chimh ta kan kan fial tik ah hin chim pah lengmang ko. Culo ahcun an kan hngelh tak sual lai maw? Ngut pah bu in thawngṭha ngaih cu a har bak si. Ka rak si bal ve ko, kan in theihthiam tuk hna. Ngut pah bu i thawngṭha ngaih hi lut che lut lo che. Cuticun tlawmpal ah hin a si lo le si lo kha lak hoi lai le phan um ngai. Cun a paam tuk fawn. Na caan a paam, na thazaang a paam. Dasi dih in, motor dasi dih in, tangka dih in na ra ṭung i na kan ngut tak ding cu a paam tak si. Cun na ngut ti kan theih ko bu hei ka van chim cuahmah ahcun mihrut bik ka lo cu na hmai ah hin. Ka bia kha na theih ti lo. Cun ti minung pakhat nih bia an chim i nan ngai piak lo nan mit nan i chin tak hi zei sullam dah si body language ka ti bia si maw na tuahsernak nin zei kan rel lo ka huam lo thei ka duh lo ti a sullam dah a si. Korea ram ah hin 2017 ah khan an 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 hruaitu pa khan nan theih ko lai cu thau nawn te kha a min ka theih ti lo hau si. Korea ram i misual pa kha amah lawng te uk a duhmi pa kha 2017 ah bia a chim lio ah hin a kuttang i ralbawi pa pakhat a ngu sual i a va kal hnawh a va kal hnawh i a pawng i um i ralbawi ṭhiamṭhiam i pistol kha a lak le a kah bak ko 2017 April lio ah khan a si. Bia ka chim lio ah na min na ka chin ta na ka ngut zei na ka rel lo ti bak in a kah bak ko. Kha pa cu nan theih ko cu maw? Amah duhmi paoh kha tuah ko i chim duhmi cu yes Pathian bia ka duh lo thawngṭha ngaih ka herh lo ti bantuk in a langmi kha a si. Na lungthin nih biapi ah na chiah lo ruangah khin a si. Cun ruahnak kan cheuh tuah lai. Kei zong ka hmang ve ko minung ka sinak ah miku cim lo caan ah kan ngu kan tha bat caan ah kan ngu rawl kan eimi tam tuk ah kan ngu tawn. Rawl ka ulh lio zong ah hin ca caan ah Bible ka rel cuahmah ah hin ka mit kha a rak ku cu. Ka mit ku ti ruang ka ngu ti ruang i khai mit ku ngutnak kha caan ṭha pek thai ding a si lo. Zeidah ka tuah ti ahcun ka tho, ka ṭhu ti lo, ka tho i dir bu bakin i chok bu in Bible ka rel. Thla ka cam zong cu ṭhiamṭhiam i khaan chung te ah maw hnuhmai te ka van i chok pah in thla ka cam tawn. Thawngṭha ka ngai lio zong ah cu ṭhiamṭhiam. Ka ngut ka mit kupa cang nih ka thei ahcun ka thawh, ka tho i ti hna ka dir, ka din. A sir lei ah maw a hnu lei ah maw chikkhat te ka van chok ta ka, ka, ka mitku hriuhnak caah khan. Cuticun minute pakhat hnih hrawng ka van dir ta i ka hriu pah cang ti si ahcun ka ra ṭhan i ka ṭhu ṭhan. Nanmah cio zong ruahnak an in cheuh ve, tuah ve hna u. Zeihmanh a poi lo cu. Ngut bu in na ṭhutnak sa in cun i hriutirnak ah na dirmi a ṭha deuh. Sihmanhsehlaw le zeitin dah i hriu khawh ning si timi ruahnak an in cheu maw? Ti hna von din pah, her si le hnu le hna zong von chuak pah. Khanak in na duh deuh si le inn leng kha von chuak lawlaw ta law thli hna von dawp ta voi nga hrawng tia kha thaw kha von dawp ta law rak lut ṭhan ko. Cu tluk in i hriu khawhnak nih ruahnak an cheuh in na ka ngut tak ṭhiamṭhiam ahcun kan dirter te lai. Alright, ka ti ngai kan ti lai lo maw? Okay, dawtnak kong he pehtlai in thukpi kan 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 van zoh hlan te ah khin tunai zong ah khin caan tlaitu nih khan a van chim bang ah Khrihfabu dam seh, ṭhancho seh, thlen seh ti na duh ahcun na innchungkhar kha dam hmasa a herh em. Zeiruangah Khrihfabu timi cu zumtu family chungkhar vialte i funtomnak hmun a si cu. Na innchungkhar a dam lo ahcun na innchungkhar ruangah na Khrihfabu zong a zaw khawh dakaw. Cu ve bantukin na innchungkhar dam seh ti na duh ahcun nangmah kha na dam hmasa a herh. Na Khrihfabu ṭhancho seh, thleng seh ti na duh ahcun na innchungkhar thleng hmasa. Na innchungkhar dam hmasa. Na innchungkhar dam seh ti na duh ahcun nangmah kha dam ve, i thleng hmasa ve. Aw biafang dang in nan Khrihfabu pi thlarau lei ah biatak te kal hlan mi siseh ti na duh ahcun na innchungkhar kha biatak te kal hlan hmasa ko. Na innchungkhar, na fale, aw na vapa, aw na nupi, na innchungkhar kha thlarau lei i biatak te kar hlan seh ti na duh ahcun nangmah kha biatak te kar hlan hmasa ve. Kan pong ṭhumi kha von chim tuah usih. Na tuah ve lomi kha chim lengmang ve ti hlah, van ti ta. Sihmanhsehlaw minung tampi hi kanmah hmanh in kan tuah ṭung loin kanmah hmanh i biatak ṭung loin midang cu biatak ding in kan hei chim lengmang mi a piotama lai hi kan tam tuk. Cutin ka ti ruangah maw na rem pah lo mi minung hi na mitthlam ah cuan lai ci. Nangmah ca kan chimmi a si. Mah ruangah nun thlen a herh hmasa bikmi cu mah hi a si. I biatak hmasa bikmi cu mah hi a si. Hi ka fiannak hi 2017 kumthar zing Bawipa he caan ka hman lio ah a si. Zeicahtiah cun ka unau hna cungah ka sia a herh. Ka fale caah ka sia a herh. Ka innchungkhar caah, ka Khrihfabu ca zongah ka sia a herh. I biatak ve hna seh tiah ka miphun hawi vialte caah ka sia a herh tuk. I biatak ve hna seh ti ka duh. Kawlrampi Laitlangpi zong i thleng ve seh ti ka duh. Pathian sin i a rami cu rampi thlennak ding caah miphun thleng seh ti na duh, na Khrihfabu thleng seh ti na duh i na unau cingla rualchan na innchungkhar pawl, na nupi na fale i biatak seh ti na duh i na sia herh ahcun nangmah kha i biatak hmasa tiah Bawipa nih a ka fianter ve. Cu ni sin thawk in nihin ni tiang keimah ah ka nun ka zo hmasa peng ko. Cucu ko Jesuh nih kan cawnpiakmi cu a si. Na mit chung i ummi thingtan kha cuih hmasa ko a ti. Cu hnu lawnglawng ah khin fiang tein khua na hmuh khawh hnu lawngah na unau mit chung i hnawmpel te kha na thianhpiak khawh lai a ti. Cu he kawm pehtlai in minung hi zeizong vialte hi thil a sining in kan mit in kan hmuh ning in kan ruat lo. Thil kan hmuh ning cu kan lungput ning hoih in kan ruah ning in thil kan hmuh tawn. Na von fiannak ding ca hin hiti ka von chimpiak tuah lai. Atu nan biakinn ah hin pangpar ka von hmuh hna. Zo ah hin a tak a lo lo. Plastic pangpar pawl si ko lai. Zeihmanh a puai lo. Na duh le chiah, chiah lo zongah a puai lo. Na duh le a tak, na duh le a deu. Um lo zongah puai bak lo. Nu ki zeihmanh buainak si lo hi pangpar hi. Nain buainak a si lomi a buai lengmangmi phuai an um dakaw. Khrihfabu cheukhat ah biakinn timi cu hi bantuk a ṭuh a deu plastic pangpar chiah phung si lo. A nungmi Pathian biaknak hmun cu a nungmi pangpar a tak lawng pei chiah ding si tiah heh tiah buai lengmangmi te te pawl ka hmuh bal. A tak lawng chiah ding si timi plastic pangpar si loin khan mu khi a nungmi ti lai cu a bia ning tein khi von let ṭhan ahcun a bia sullam ning te ti ahcun ai a nungmi si ahcun a hram bak in na phawi hau te lai, vawlei tiang khan na rak chawi hau te lai tiah ka lungthin ah khi a rak ra. An ṭawh cangmi le an cik cangmi zong cu thi cang ko cu, a nungmi na ti ahcun a nung ti lo cu, biafang sullam ning te kal ahcun ti bia si. Pangpar um le um lo kha problem si lo ka ti duhnak. Nain hihi atu hi a poi tuk ee ti na ruat ahcun cucu a poi cang ko lai. Mah caah hin na tonmi thil hi a sining tein na hmuh lo, na ruah ning, na lungput ning hoi na hmu zungzal tawn. Cheukhat hi zai lo dingmi an zai, buai lo dingmi an buai. Kan lungput ruangah a si. Ka member hlun pakhat ah khin sushi ṭuanmi te an ve, a um ve i thawngpang i hal pa in ka hal tawn i ka unau zeidah na lawh, na dawr te cu sel a kai maw, ṭum maw, na zuar khawh maw tiah khin ka von chawnh bia ka hal ah hin a ka zai hnawh. Siapa ruat hmanh, hi tluk in ni khua chia kho, zeitin me customer cu a ra ko lai. Ka zual, ka zual, ka zual le ki ka chia le tam tak in hlon ṭhan lengmang a si. Hi bantuk hmunhma cu hmunhma ṭhatlonak pe an ka pek cu, mi nih duh lonak hmun pe si cu, zeitin me sel cu a kai khawh lai. A zai tam ve ni cu aw ei law ei law tiah khan ka hoi ngai piak ko. Khin thawngpang hal ṭhan si ko. Koi zeitin na dawr te cu a ṭha deuh maw, thlacam kan bawm ko hi ka ti hi. Cu tikah a ka timi cu a hei a hei vol pampa nih cu mirang pawl cungah hin mirang pawl hi mah tein inn ah rawl chumh hngalh lo pawl ma seh, sushi lawng te an rak ei i keimah hmanh ka ṭhut man ti lo a ti. Sel a kal tuk ahcun nan thei ko cu, chap ṭhan lengmang kha si tikah khin thabat bak si ve cu. Ai mirang pawl rawl chum an hngalh lo maw si, sushi rumro an rak ei ti bak kha a zai hui ka dua ka ti. Na zuar khawh lo zongah na zai, na zuar khawh zongah na zai. Zeihmen tuah piak seh ti na duh lai Pathian sining seh law ka ti cang hi. Cucu si minung hi. Cucu si. Thil umtu ning in na hmuh bal lo, na ruah ning in na hmuh peng ko. Zeizong vialte hi a si dih. Thinhunnak zong hi cuti ṭhiamṭhiam. Inn puannak te na le zainak pawl cuti ṭhiamṭhiam in a si. Hi ni ah mah caah hi na lungput ning hoih in thil hi na hmuh peng lengmang te lai i cu na lungput ka tinak in cun na, na lungthin chungin nai lak ning hoih te khan a si caah cu nangmah kha na lungput a ṭha lo ahcun negative in nai lak ahcun na hmuh ning a ṭhat lo ahcun na biachim le na tuahsermi le na nunning cang zong a ṭha ti lai lo. Cucaah thlen a herhmi nangmah hi na si. Sile dawtnak timi siseh, ngaihthiamnak timi siseh, tangdor nun, toidornak nun ti zong hi chunglei lungthin in a rami a si. Thla ka cam lai maw, cam lai lo, chunglei thinlung nih bia a chah. Tuchun ah ka rak i pum ko lai, ai manmi paoh ka ti bia a si. Lungthin nih bia a chahmi a si. Na pum cu na lungthin biachah ning tein lam a hruai zungzal. Kan nunnak lam a kan hruaitu cu kan thinlung a si. Jesuh ka zum lai maw, zum lai lo, kan thinlung nih hin duhthimnak a tuah. A nawl kan ngai lai maw, ngai lai lo, kan thinlung nih hin duhthimnak a tuah. Cucaah duhthimnak Pathian in a kan pek i cu kan thinlung nih kan thim ning hoih in kan tuahsermi, kan chimmi, kan nunning cang cu a si lai caah Phungthluk bia 4:23 ah hin ka fa na thinlung ṭha tein veng a ti. Na lung ṭha tein veng zeicahtiah cuka hmun ah nunnak cerhti aa put a ti. Nunnak cerhti aa put a timi cu na nunnak lam an hruaitu hi na lungthin a si. Hiti ka va chim tuah lai. Satan zong nih hin na lung duhnak tel loin hramhram zeihmanh tuah kho lo. Cun an sertu Pathian zong hi nangmah duhthimnak tel loin hramhram in a tuah kho lo. Cucaah cu na lung duhthimnak ning hoih in nifatin tein na chimmi le na tuahmi hi a si zungzal te ko lai. Pathian maw ka thim lai, vawlei maw ka thim lai, nangmah nawl a si. Thlarau duhnak maw ka thim lai, taksa duhnak maw ka thim lai, nangmah nawl a si. Bible maw ka thim lai, phone zoh maw ka thim lai, nangmah nawl a si. Minung tampi cu kan thinlung ah kan kan i timhmi cu a ṭha pah ko nain kan van thim taktakmi cu phone a si tawnmi tahchunhnak maw khi zan ah hin Bible rel ning tiah ai timi nain chikkhat te phone ka van zoh ta lai minute 4 5 te lawng cun ka van zoh dih hnu ah cun ka rel ko lai timi na original plan cu a ṭha ko. Nain na zoh na zoh in na chikkhat te kha a dong kho ti lo. Minute 5 nai timhmi kha minute 30 40 nazi 1 na rau sual le donghnak ah cun phone na zohnak ah na mit zong a fa na taksa zong a ba i na celh ti lo na mit a ku tikah hin thaichun ah ka rel te lai na ti na chia i na hngelh ta khoi cu. Nai tinhmi cu a ṭha ko nain na thim taktakmi kha a ṭha lo. Nan fiang ko lai dah. Thlarau lei ah ṭhancho kan duh. Thlarau lei ah puitlin nun si kan duh. Nain kan duh maw tiah cun kan duh ko nain cu thlarau lei ṭhanchonak lam kha kan thim hoi lo cu. Cu duhthimnak tuahtu hi na thinlung a si. Laimi kan sining zei he rak ka lawhtir tiah cun tahchunh in taksa lei he ka van langh hman lai na van fian deuh lai. Ani Laimi cu Mirang tlung ngai cu overweight cu kan um tuk lo i maw a thau tukmi tlangpi pawl kan si lo nain a thau pah mi tete keimah bantuk tete zong hi an um pah ve len ko e. Yes ahcun le kan rian ṭuan kha physical bak kan thlan chuak he ṭuan kha si lem ti lo tikah kan thlan zong chuak lem ti lo. Cun kan ei le din in le a thaw tuk fawn. Cun zanlei hna zan hna ti bantuk 7 8 9 hnu zong kan rawl ṭam ahcun ei kan hman fawn tikah hin kan ei ahcun kan thau bak ko. A eimi cu a thau bak ko, ei lomi cu thau ve bak lo. A si bak lo mi bia maw sullam nei lo, sullam nei lo salo in lih bia bak si kan chim hmanh lai. Ka ei lo nain ka thau tuk timi bia hi lih bia si. Ka ei tuk nain ka thau kho lo timi zong lih bia si. A si kho lo. Keimah tluk na ei ahcun keimah tluk na thau ve ko lai. Cucu si cu. So kan ei caah kan thau ko seh. Kan thau tikah minung sinak ah confident kan ngei lo. Thaumi cu anmah te an i theih cio ko, der an duh, hau cio paoh. Der ahcun tlawmpal cu a ṭha deuh, a zaang deuh ko. Takte si u le nau hna. A der deuhmi cu a fit deuhmi cu ti tlawmpal te cu an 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 zei kan ti lai an i liklak a ṭha deuh ko. Overweight a simi paohpaoh cu an khin rit pah deuh ko. Taksa lei zong an khin rit. Cun lungthin ruahnak lei zong an khun rit. Khanakin fiang lak ka chim ahcun an thathu deuh ko. A thau deuhmi cu an thathu deuh ko. Zeilei ah thlarau lei ah ka ti bia a si. A thau deuhmi ai biatakmi an tlawm tuk. An tha duh, an ei khawh, an ei kho caah khan an thau deuh ve. Ka mawhchiat in ka nekmi a si lo. Ka langhter duhmi cu okay, ngandam hi a ṭha maw? Ṭha. Der hi ningcang tein ka ti bia maw? A ṭha maw? Ṭha. Der na duh maw? Duh kan ti dih ko lai. Hau cia poh. Nu le bang hi cu a hleice in kum 40 le kum nga tang deuh pawl cu a hau cio poh. Ngandamnak caah maw fitsai te kan duh cio dih ko. Der na duh maw? Duh kan ti dih ko lai. Kan chim lengmang ko. Cheukhat nu le bang ka thei balmi ka nih chuak tuk. Ka der tik i ka hruk te lai dingmi ti phun in khan angki saih hi pahnih hrawng nei ruan ka thei. A von cawk ah hin kuatti hrawng hrang a si. Nain thlali nga ruah ra von thau deuh tikah khan a hruk kho ti lo. Ka der tikah ka hruk te lai ti ai chia le atu tiang a der bal ti lo phuai pawl an um cu. So der duh maw duh tiah khan a ti. Sile na rawi nai sum deuh maw? No. Exercise na tuah maw? No. Dernak ding caah exercise na tuah law rawl ei na tlawmpal tein van i shawh deuh law tiah cun tuah hlei lo. Rawl ei i sum deuh lo. Exercise zong tuah loin zeitin hme der ka duh na ti zongah na der kho bal lai lo. Mirang rong Mirang holh cu you just wish khi na hoi ruahchan sawhsawh mi si na duh taktak a sa lo ka ti duhnak. Kha bantuk in thlarau lei ah ṭhancho kan duh, thlarau kha kan duh, Pathian duhning tein biatak tein nung si kan duh ko nain kan duh ko nain kan thimmi tu kha opposite bak a si. Duh sawhsawh men in a ngah lo, duh taktak a hau. Hallelujah! Cucaah cu duhnak timi thinlung cu a chunglei in a rami a si. Bible rel duhnak, thlacam duhnak, rawl ulh duhnak, pekchan duhnak, Bawipa ram ca tel duhnak, fale caah thlarau lei hruai duhnak, Pathian bia mi sinah hrawm ve duhnak, cu duhnak cu thinlung chungin a ra. Cucaah Satan zong nih hin na lung an lak khawh dingin ai zuam ve si. Satan tukforhnak timi cu a taktak in fawi te ka chim ahcun a dang si lo. Ruahnak cheukhat si thinlung chungah. Thingthei ei law na thi lai lo a ti. Kha ruahnak kha Eve nih hin a ngai i okay ka ei ahcun ka thi lai lo Pathian hman ka lo lai amah tluk ka sa lai i a fim lai dingmi le zeitluk in a nuam lai dingmi kha Eve nih khin a von ruah tikah cucaah na lung an lakmi na mit an lakmi paohpaoh cu na lung an lak i na lung a lak cang ahcun na nunnak kha cu hnu ah na zulh dawi cang ko lai. Mah ruangah hi vawlei cungah hin Satan nih hin lawki mi hna le vawlei thil hmang in kan mit a kan lak ding in a zuam. Kan mit a kan lak cang ahcun kan thinlung a kan lak khawh cang lai. Kan thinlung a kan lak khawh cang ahcun cu hnu ah kan zulh cang ko lai cu. Cucaah pe na chaw umnak hmun ah khan na lungthin a um lai tiah Jesuh nih a ti. Minung hi hau cio paoh hi kan duhmi caah a biapi ah kan chiahmi caah hin kan caan kan sian, kan thazaang kan sian, cun kan chawva zong kan sian ko. Mah ruangah na caan na peknak zoh tikah hin hi tik va chim tuah lai. Hau cio paoh hi biapi ah kan chiahmi le kan duhmi kan caan kan pek ko. Caan te lawng chim ta ko usih. Music tum, music cawn hi biapi ah a chiami, music a crazy pi mi hna caah cun music hi caan an pek ko. An um. Tingtang tum cawn a huam. Ka naupa bak hi a crazy lawlaw tingtang tum hi. Tingtang hi phun phun ai cawk le US a phan ka 2012 ah Malaysia a rak phan i Cuticun Malaysia um lio cu le tlamtling lo tuk ruangah a duh ning paoh in a cawk khawh lo. US a von phan hnu ah kan inn ah um tikah inn man zong ka hal lem lo. Ka nau yin si ve tikah hin a hmumi an i hlawh man vialte cu amah duhmi paoh kha hmang ve. Thil dang cu a hmang ve lo, din ei hmang ve lo. Amah tawk te a fel ko i tingtang ca lawng te amplifier ti a tanglei lemmi phun pawl zong a phun phun a ihnak khan i von lup ahcun theih lo ahcun studio rumpi bak hi a lo cang. Tingtang he pehtlai mi a cawk a hri pawl a tam ning le soundbox speaker amplifier pawl le tingtang hi pali nga hrawng a nei le kan he. Cu tluk in a nei hnu zong ah hin Ai za rih lo. Voikhat cu tingtang pakhat a rak cawk chap a ora online 3700 man si tingtang pakhat ah. Khrihfabu caah salo amah pumpak tum ding ah musician zong a si fawn lo nain tingtang hi crazy pi tuk ve. Rianṭuannak ah thaison sathahnak ah a ṭuan. Atu cu si ti lo mah lio ah khan cu tluk in chun i tlak thaba takin a ṭuan i a kut vialte zong hi namte tlaihnak ah a fak cu. Cu zong cu inn a phan hnu ah hin ti ai kholh lai i a ṭingṭang a lak hmasa ta lai. Zan ṭimpi a si cang. Deilei pakhat ni hrawng si mang khan a thli tein a ti lengmang ko. Zungput ka thawh ah hi ka theih lengmang ko. Ka nau zan ṭim ah cun na chiat tuk hlah ka ti le okay a ti le na chiat ai bun le a tum ṭhiamṭhiam ko. Zing a va thawh le cangka a hmai na von phiah lai, zungput von kal lai i tlawmpal coffee na von lak lai i a khan chung lut lai i ṭingṭang a tum cang lai. Tingtang crazy pi bak ve ko. Nain music band ah khoika hmanh ah tum lo. Saya a nei lo nain YouTube ah khin amah tein a cawn. Cauk kha amah tein a ca ah. Biatak tein music school i a cawn ve lo mi ah cu a thiam pawl tak si ve. A duhmi hla cu a tum thiam kho dih. Khrihfabu ai pe bak ve. Hohmanh kan fial lo. Tingtang tumnak hmunhma te nei ve ca ai lawm tuk ve, lungtho ve. A hmangmi a cawngmi thilri ṭha ṭha vialte cu Khrihfabu rak chuahpi bak ve ko. Zarhpi chun pum a kal ah hin bek hi hika lei ca tingtang salai tlangpi si maw, hika lei ah khan tingtang ca i flat pawl ca i lamnak ding pawl khi tampi um cu. Theih lo ahcun chison mong te bantukin biakinn kal ah hin orhlei ke le he bek tlangpi he khan ra tawn le ka zoh hin ka cia kho tho. A crazy bak ve. Minung hi kan crazy pi mi ca cu hau cio po a biapi ah kan chiahmi cu kan caan kan hmang, kan chawva kan hmang. Mah ca hin na caan na pek i na hmang tawnmi kha zo ah hin na caah biapi ah na chiahmi tlaih pah khawh cu a si ko. Pathian caan na pek lo, a bia caan na pek lo ahcun na ka in chim lengmang hlah. Biapi ah nai chiah lo tinak hi a si. Cucaah u le nau, kan dihlak in a biapi kan chiahmi caah kan duhmi kan co khawhnak ding caah cun kan caan kan sian, kan chawva kan sian, kan thazaang kan siang. Atu hi Laitlang kaltak riangmang in nitlak ram lamhla i meng thong tampi ai hlanmi hika ram ah hin kan rak ra hi. Malay in ra deuhmi lawng te kan si ko caah khin Laitlang i nan umnak khua cio in Malaysia kal ding ah tangka tampi a dih. Ruahlopi in lam ah harnak na ton khawh. A van a chiatmi le bang cu tlaih hna an tong. Cheukhat bang cu a thih tiang in an thi. A thimi zong an um lampi ah maw. Ṭihnung tuk. Keimah lio zong kha a kan phorh ning a fak tuk. Rilipi Kawtawng le Thai a kan tanpi lio a saupi cu silo na minute 40 hrawng lawng a si. Motor boat salli te he khan a fate cungah a tang bak ah khin ti pak te na kan um kan ke na kha a kan ti kan um tir a cungah thing bak kan nan i zo ahcun minung phorh lo bantuk a lo cu. Ruah lo pi hna i rawk sehlaw ruah lo pi in mah kha khi pil sehlaw kan thi dih ko lai. Motor fate minung panga citmi motor ah khin minung pahlei hnih maw si pahlei sarih a kan phorh cu a har nih a fah ning a kan phorh lio ah phorh ka ti tikah hin mali kan rak lio ah maw a har tu a har tu sile zoh law tangka zong a dih lai ti kan theih ko. Cun har tuk lai timi zong kan theih ko zong ah hin kan ngamh ṭhiamṭhiam. Zei ruangah hi ram tiang in kan rak phan? Kan ram um ve ko mi, kan miphun um ve ko mi, na khua le na ram le na nu na pa, na cingkhat rualchan pawl, nangmah na holh te um ko bupi ah kaltak siang in kaltak ngap in lampi ah zeitluk in harsat zong ah hin kan kal ṭhiamṭhiamnak a ruang cu a tawi zong in ṭhancho timi te kan duh ca si ko cu. Laitlang ah ruahchannak, Laitlang in ka um peng ahcun ka ṭhancho lai lo. Malay ka kal ah hin ka ṭhancho deuh lai. A ṭhangcho ciami US rampi ka phan i ka um khawh ahcun ka rum deuh lai, ka nei deuh lai, ka ṭhancho deuh lai, hoi minung mi ka lo deuh lai ti ruahchannak duh ruangah hin pei kan ra ko cu. Atu i na tuah sermi thil a sullam tak hi ruat hmanh. Mah ram kalta a ngamhmi takon na si hi ka si hi. Sama salo? Mah ram bak kaltak ngammi zei ruangah ṭhanchonak timi hi cu biadawhnak ka van chimmi si, kan duh caah si. Okay, ka point cu na duh taktak cang ahcun na ram zong na kaltak siang ko. Cucaah hin Pathian lei ah ṭhancho na duh ahcun zeihmanh nih an dawn kho lai lo. Satan zong nih an thlau kho lai lo. Nain na duh ve lo cang ahcun zeitluk in a fawi zong ah hin a har tuk in theih ko lai. Kan duh ti lo hnu ahcun mu a fawite zong hi a har tuk bantuk in ruah a si cang. Cu ve bantukin kan duh cang ahcun meng thong tampi hlatnak hmun si zong ah hin kan kal hnawh ko, kan fu ko, kan panh ko, kan pah chih ko. Kan duhmi caah cun kan ral zong a ṭha, kan ning zong a zak lo, kan duhmi caah cun a tak bakin kan i pe bak ko. Commitment kan ti lai maw, pumpek nun kan tuah bak ko. Kan duhmi caah cun. Cucaah hin na duh le duh lo hi thlarau lei ah ṭhancho na duh le duh lo Pathian he naihniam nun na duh le duh lo hi na ka in chim a hau lo. Na tuahsernak nih hin na nunning cang nih hin na lungput kha a langhter ko. Kha kan pawng ṭhumi te von tawng tau si lo von ṭhang ta si lo von chimh tau si tein kan zoh ah kan theih pah ko chim lengmang hlah van ti ta kan zoh ah kan theih pah ko chim lengmang a hau lo si lo maw? Pathian a duhmi nih cun Pathian caan an pek. Pathian a duhmi nih cun Bible rel a duhmi nih cun an rel tak ko. Thlacam a duhmi nih thla an cam bak ko. Cucaah kan duh ahcun a tak tein kan tuah ko dakaw. Kei zong kan nu he kan rak i uar lio ah hin Seattle, Washington ah kan rak i duh i kan rak i tong i thlakhat te lawng a phi a ka pek hnu ah a kan ṭhial tak Garden City timi Kansas State chung ummi ah meng 1600 ai hlat Seattle, Washington in Garden City ah a nu le a pa US an phan ka thlakua chung rian an hmuh lo caah khin a kan ṭhial tak. A kan ṭhial tak mi nak in a ṭhialnak hmun ah a nu le a pa nih amah he i umṭi ding in tu ciami kan ti lai maw ham ciami pa a rak um anmah senthang le kha si. Cucaah kan ṭhial tak cang caah atu kan nu khi ka co ti lai lo tiah khin khi ka rak i ruah cia. Kan i duh tuk, kan i dawt, kan pahnih in a ka dawt tak ve, ka dawt tak ve. Kan ngaih a chia tuk. A kan ṭhial tak ni hi cu a vei thinlung vialte a chungah hin ṭang chungah hin um ti lo hlah maw bantuk in ka feel ter cu. Kei kha motor ngeih chun te kan si ma cu lio ah cu motor a ngei khomi kha an tlawm tuk rih. Khi 2008 lio kha si. Mithar zong an tlawm rih. A um chun mi te kha a nu le pa nih kha pa te von airport cu von kan thlah ko ne te kan fial. Zing pasarih ah zei ni man a chuak rih lo cu February thla ah khan a si. Cuticun mah le dawtmi darling te, mah nungak nu te, padang sin ah cu pa he umṭi ding in nu le pa nih khi pa zong nih ham cia i dabo tu cia nak hmun ah va i ṭhial ding mi airport von i thlah hi cu a ka nu ruak thlamual ka va thlah lio nam ka lung a fak deuh. Bak te ka celh lo tuk nak ah chim le chim awk ṭha lo. Nain Lai phung ning tein ka hal ve ko an ṭhial hlan ah. Khrihfa upa pastor te cun Mirang muisa nu ka nei hika ram ah maw cu nu he zong Lai phung ning tein an ṭhial hlan ah zarhkhat du ah kan van kal kan hal ko na fanu hi nupi ding ah tiah khan kan hal. A pa cu fim ngai ko no cu ka ti lo ka fanu hi ngakchia rih caah khua kan rak ruah lai i a nu ah thawng kan thanh te lai ti khan in a kan let i a kan ṭintir. Cuticun ka theih cang ko no ti cu zohchia tuk lai caah tiin khatalei ah a fanu ka darling ning khin khika ah yes a rak ti cia cangmi pa um cu US a phan hlan ihsin an ham cia anmah senthang lei in na fanu na ka pek lai tiah ka nupi yes tiah khin lai phung ning na rak pek ciami um cu cucu kan nu nih ka van ka chimh mah ca a co bak lo ding mi ka thei ko ka ngaih a chiat ning cu ma cu zing pasarih ah cun ka celh lo i ka ṭap bak ko. Motor mawk pa in ka ṭah le an ka hmuh ahcun a zohchia tuk lai ka ti i nika mi hman te kai benter ve. Zing pasarih ah mui dei man ṭha tein khua a ceu hlan ah nika mi hman an nak pi bak kai ben zong ah hin a ngah hlei lo ka mitthli a tla thiam tang ah ka pu nih hin a ka zoh i a ciah kho tu ani chuak tu ni ah le ka ning zak sual lai ti phan ko ani ve lo. Pate mah lio na kan puai kan tuan hnu ah khan a hnu ah kan co ko i zeitin a ka co timi ka van chim lem ti lai lo i maw tlik cu ka tlik pi bak lo a hnu ah khan Bawipa nih ka zaangfai a tawi chim ahcun kha pa kha the bo tu mi pa kha amah tu nih hin a ka kianh ka ti lai cu. Ah hi hna pan hi an duh ning a fak tuk. Cucaah keimah ruangah cun tiah khin kei tu cu a dang tampi um ko pakhat ka thim ṭhan ko lai tiah amah nih a ka kianh i cuticun a ka ṭhial tak. Mah hlan ah cu bantuk a phi chuah hlan ah khin ah har bak ve ko. Thlaruk a rau hnu ah hin ka celh lo. Zei khum siah va tlawng ko ning ka ti. Vacation kai la an khua le ka umnak khua cu meng thong kha zaruk ai a hla i motor in suimilam 33 mai hla. Ka va kal ko, ka mawk bak ko. Suimilam 33 motor mawk bak in ka va tlawng. Ka va caam zarkhat cu hnu ah ka rak kir ṭhan. Kan pastor pa nih a ka ti, pate na fala lengnak a va hla ve. Kai din bak lo, lampi ah ka hngelh bak lo. Zarhpi zing zingka tein ka thawi ka mawk i chun ni tlak, zarhpi zan zan khuate ka mawk. Cawn ni khan i chun ni tlak ka mawk zanlei sang ah ka va phan. Motor taxi rawn caan lawnglawng hi ka stop. Suimilam pali cheu panga voikhat full tein ka rawn mi hi suimilam panga dengmang khan thura fate si caah khin ka ral zong ṭha a ngap zong ka ngap driver license ka hmu ka te si cu ma kha kha khual voi khan man tlong bal lo freeway experience ngei bal lo zong hin ka ral ṭha. Cu tluk lam hla bi sinan ka mok khawh. Zei nih dah lam ka hruai? Duhnak nih lam ka hruai. Kan duh cang ah cun zeihmanh kan dawn kho lo. Kan duhmi conak ding caah cun kan ral zong a ṭha, kan ning zong a zak lo, a ṭhawng zong kan ṭhawng. Cu ve bantukin kan duh lo ahcun a hla pi in kan theih ko cu. Cucu thlarau lei le zei lei paoh te ah khin a si. Mah caah Pathian nih a kan dawt tuk ruangah khin a fapa neihchun te pek siang tiang khan kaw a kan dawt tuk ca khin a kan sianh cu. Hallelujah. Dawtnak na nei i dawtnak in na nun i dawtzia na thiam chinnak ding caah cu duhnak thil ka von chim duhmi kha a si. Zei ruangah cu dawtnak le duhnak zong cu chunglei thinlung in a rami a si. Automatic in a ra lo, nangmah nih na duh thim dingmi khi a si. Okay. Minung le minung kar ah siseh, Pathian le kanmah kar zongah hin pakhat nih pakhat cung i dawtnak kan ngeih khawhnak ding caah cun a value timi a man sung sinak kha theih hmasa a hau. Mah cu ka van langhter lai question hal kan duhmi cu Pathian na dawt ma? Do you love Jesus? Jesuh Khrih na dawt maw? Na nupi na dawt maw? Na fale na dawt maw? Na fa na vapa na dawt maw? Na Khrihfabu na dawt maw? Na dawt taktak maw? Na Khrihfabu cungah dawtnak na nei maw? Na innchungkhar na dawt taktak maw? Na Pathian na dawt taktak maw? Kan dihlak in yes kan ti dih ko lai timi cu a fiang cia ko. Okay, nangmah zong nih hin ka dawt ko tiah na von ruah ahcun question pahnihnak cu cu na dawtnak cu zeitin in na langhter lai? Cu na dawtnak cu zeitin lam in na langhter tawn timi hi hal chap ding ka nei. Cheukhat cu dawtnak kan nei lo. Vawlei cungah hin von zoh law cu dawtnak cu a riu tuk cang hi. Company zongah, rianṭuannak zongah, sianginn zongah hin vawleipi leng ah na zoh ah hin dawtnak a riu cang i dawtnak um lem ti lo. Mah zawn lawng a ruahmi minung lawng kan si dih. Satan sinah dawtnak a um lo. Satan lungput ngeimi lawki mi deuh lawng kan si cang tikah I don't care an ti. Mah le mah ca lawng te, mah le mah ai dawmi lawng te khan si cang. Sianginn zongah dawtnak um ti lo. Rianṭuannak zongah dawtnak hmu dingah a tlawm tuk. Mah le Khrihfabu cio von rat zongah hin Khrihfabu tampi chungah dawtnak a len ti lo hi. Khrihfabu cu a va kau tuk ca mi minung tam tuk ca khin okay Khrihfabu zongah dawtnak um lo ca kanmah le family tal ah hin tiah inn von ṭin zongah hin cheukhat chungkhar cu an family zongah dawtnak a len ti lo mi an tam tuk. Ngaihchia ngai zaangfak te si. A vapa zong nih amah a duhmi tuah, nupi zong nih amah amah um te um, an fale pawl zong nih anmah le um te nan um i anmah le duhmi cio kan tuah cio i chungkhar zong ah hawikomhnak um ti lo, dawtnak a len ti lo. Minung hi rak ka daw seh ti cu kan duh cio dih, right? Dawtnak co kan duh dih ko. Dawtnak he a rem lomi, aa huatmi kan um lo. Dawtnak he a la zikmi kan um lai lo ka zumh ko, right? Upa zong nih rak ka daw seh ti dawtnak co an duh, ngakchia zong nih rak ka daw seh ti dawtnak co kan duh. Mirum zong nih dawtnak co an duh, misifa zong nih dawtnak co an duh, hruaitu zong nih dawtnak co an duh, hruaimi zong nih dawtnak co an duh. Sihmanhsehlaw piatana cu ti problem cu rak ka daw seh tiah dawtnak co na duh ve ko nain nangmah tu nin cun dawt ve ding in na ruah tuk lomi te hi a poi taktak mi a si. Cucaah tuchun ah kan cawnpiaknak, kan hrawmhnak cu a si Pathian bia. Minung pakhat i kan dawt khawhnak ding caah Pathian cungah kan dawt khawhnak ding caah na fian hmasa a herh, a hau, a herh bikmi cu an man sung sinak Kawl holh nih cun သူတို့ရဲ့ တန်ဖိုးကို သိရမယ်. An value kha mansung an sinak na fian i na hngalh hnu lawnglawng ah khin anmah nih an dawtnak kha na hngalh ve lai i na dawt khawh ve te lai. Cun ka chim cia lai, dawtnak timi hi duhthim a si. Automatic in a rami feeling a si lo. Dawtnak cu duhthimnak thawngin a ra. Hitin ka chim cia lai, kan cawnpiak lai dingmi le ka chim cuahmah mi ai tlaimi. Dawt ding in nai tim lo ahcun dawtnak na nei kho bal lai lo. Aho cung paoh ah maw dawt ding in nai tim lo ahcun dawtnak na nei kho bal lai lo. Dawtnak ngei loin rian ṭuanṭi khawh a si, dawtnak ngei loin thawngṭha chim khawh a si, dawtnak ngei loin nupi ngeih khawh a si, dawtnak ngei loin fa ngeih khawh a si. A tak in atu ah nu le va ai daw lomi an tam tuk, fale a dawt lomi an tam tuk. Mah ruangah pe fale nih nu le pa sin in dawtnak an co lo hi Khrihfabu a daw lomi an tam tuk. A zual bikmi cu Pathian a dawt lomi Laimi an tam tuk cang hi. Cucaah cu dawtnak kan nei khawh ve dak ding caah cun an man sung kha ruat ti tuah usih. Pathian in ka van thawk lai, nu le va ka zong kan van chim pah lai, fale ca zong ah. Hitin si. Pathian number one ka van chim tuah lai. Pathian nih hin minung hi ser lo zong a ngah. Van le vawlei hi ser lo zong a ngah. Ka ser lai maw, ser lai lo timi ah hin ser ding tu kha a thim. A kan herh bak lo Pathian nih a hram thawk ka van chim ahcun a kan herh lo. Minung hi a kan ser hnu ah hin sualnak ah kan tlu. Kan sual dih, misual ah kan cang, a ral ah kan cang. Khamh lo zong in um khawh ko. Ahohmanh in zeihmanh chimnak nawl nei lai lo. Na sual man te hell tla ko va thi dih ko ti in a kan ti zongah ahohmanh in zei chim awk um lo cu. Khamh lo zong in a ngah ko nain ka khamh lai maw, khamh lai lo timi ah hin zeidah a thim? Khamh lai. Hi tluk in kan ṭha lo, a nawl kan ngai lo, kanmah kan duhning paoh kan nung i a kan dawt lo zongah a ngah ko, thluachuah a kan pek lo zongah a ngah ko nain ka dawt lai maw, dawt lai lo timi ah zeidah a thim? Dawt. Thluachuah pek le pek lo kong ah zeidah a thim? Thluachuah pek. Cucaah pei a kan dawt dingin dawtnak tu a thim caah thluachuah pek ding tu a thim caah kanmah tu ṭhatnak co ding a thim ruangah pei a fapa ngeihchun te cu a kan pek i a dawtnak a langhter. Hallelujah! Kan i tlak ruangah kan pekmi sama. Kan ṭhat man ah fapa ngeihchun te kan pekmi sama? Si lo. Kan zuam man ah kan pekmi sama? Si lo. Kan fel man ah kan pekmi sama? Si lo. A taktak ahcun dawt dawt tlak a si lo na si ve lo. Kham tlak kan si lo. Phundang a chim ahcun maw kan ṭhat ruangah kan fel ruangah kan fim ruangah kan thianghlim tuk ruangah si lo cu a kan dawt tuk ca tu ah hin a kan pekmi cu a si. Sual na ko bu bakin dakaw kan ṭha lo ko bu bakin dakaw a kan pek cu. Minung le minung tahchunh in ka van chimpiak hmanh la. Okay. Na hawinu, na hawipa pakhat in tangka an cawih. Voikhat an cawih, an cham ṭhan lo ti ko seh. Mi zong tangka cawih lengmang ko. A takin um kha bantuk minung mi a hlen ka ti lai cu. Cawihmi tangka cham ṭhan lomi phuai pawl an um pah. Kei zong ka tong bal ve ko. Cule na kan in an tuah ning cu bantukin khoi tangka thong hra van ka cawi ta law sushi ṭuannak ah maw dawr te laknak ah ti bantukin a zei van si zongah khin an in hal a ka cham ṭhan hnga lo dingmi an cham ṭhan hnga lo dingmi minung na zumh ngam lomi minung cu na cawi siang na cawi ngam bal lai lo. Cu bantuk minung a ka cham bal lai lo tiin na ruah na theih ciami minung sisehlaw na cham sorry na cawi hrimhrim lai lo. Zeidah chim ka tim ti ahcun Pathian nih ṭha te ngai a kan ser hlan hrimhrim in sualnak kan tuah hlan hrimhrim in Kan tuah lai dingmi a hmuh cia dih khawh. Sama salo? Peter a ti. Peter nih cun nang Bawipa nangmah he cun thonginn chungah siseh thihnak zong ka ngap ko a ti. Peter ar khuang hlan ah voi thum na ka hlonh te lai ti. A tuah hlan ah a tuah lai dingmi a ṭih a cia exactly ka ti lai cu zeitik caan ah zeitin in dah na ka kaltak lai timi kha a theih cia ko. Na tuah hlan in na sual hlan in na tuah lai dingmi vialte Pathian nih an theih cia dih. Kannih minung lungput cu tangka a kan coih i a kan chamh hnga lo dingmi minung cu kan sian naisai lai lo. Nain Pathian tu cu ti na sual dingmi zong an theih cia an hmuh cia ko bu ah voi tampi na tluk i Pathian zeirel loin na duhning paoh in na nun lai miṭhalo na si timi an hmuh an theih cia zongah hin an ser ṭhiamṭhiam i an dawt ṭhiamṭhiam i thluachuah an pek ṭhiamṭhiam. Hallelujah! A mak tuk nih hi Pathian a ṭha tuk hi. Pathian a ṭha tuk. Cucaah Pathian in a kan dawt tuk ruangah cu a dawtnak cu ṭhatnak a kan kan ca i a kan tuahpiaknak thawngin a langhter. A fapa ngeihchunte peknak thawngin a dawtnak a langhter. Jesuh Khrih in a kan dawtnak a langhter ning cu minute pahnih hrawng in tlawmpal te fian khawh ka van zuam tuah lai. Salm chung i talmi si. Ka kut le ka ke a kan ṭem i uico run an ka kulh bantuk in a kan seh ti ka kut le ka ke ah hling luchin an chin piak cun ti ka ruh pawl ka rel khawh ti Salm chung 22 ah ai tel. Hiti kan chim piak to lai. Jesuh an tlaih zan ah zan khuadei an vuak an hrem cil an thlak a fak tuk an tuk ka ti lai cu miku a cim lo a it kho lo. Thaizing ah Rom nih hin an hrem ning tein ti bantukin an tukmi kha voi 30 le voi kua an tuk. An tuknak ca i an hmangmi thil hi fung a si lo. Hri kha hling zu hling si loin thir thir zum te a dong te ah zual chihmi hri kha a si. Cu bantukin thir zum pakua ai tel. Voikhat von tuk ah hin thir zum pakhat pakua nih a chunh lengmang. An tuk i thir zum te nih taksa a chunh, a saupi cu salo can chong salai dah. A chunhmi kha a von dawh tikah taksa kha a tlek. Khakha an hremnak, an tuknak vialte lakah a fak bikmi tuknak ai tel. Cucu voi 30 le voi kua, voi 40 tlin a ngah lo anmah phung ning te ah khin an tuk tikah voi khat tuk ah hin thil zum pakua nih a chun si ahcun 30 le voi kua si ahcun 39 time 9 si ahcun zali a tling deuh lo 300 le 350 le pemh khat si lai 351 si lai cu thil zum a chunmi 351 a taksa a keng lei zongah siseh hika lei zongah a kut zongah siseh a fa lai nih The Passion of Christ timi movie 2004 i an sermi khi Jesuh zatlan kan ti lai cu Jesuh movie a zaihmi vialte lakah an hrem ning khi writer pawl nih a thiam bik movie a si khakha. A keng pawl a rawk dih a hlei in minung tuk ah hna keng le hika hnak ru hi a si. Hnak ru hi ka lei hi a vun tisa a tlawm tikah hikin na von feel khawh lai na ruh hi. Hika a vun tisa a tlek i a hok ahcun hnak ruh hi a lang. Computer thiam pawl nih Google picture a um ko kha pawl khi Jesuh Bible chung i an hrem i Rome ralkap cozah nih an hrem ning tein a si ṭheo lai ti an ruahmi computer in an suai i hnau ruh pawl a lang vun le tisa tliak in a fah lai ning maw? Culawng man si lo hling luchin an chinh piak rih. Thisen tam tak a chuak cang. Minung hi thisen tam tak a chuak ahcun automatic thi a fawi cang i cun kan mit au le kan lu zong a hmaan ti lo thisen a tlawm cang caah cun thazaang bak kha a der tuk cang ka ti duhnak. Cu tluk in a nganfak lio thazaang a der tuk lio ah a rit taktakmi vailamtahpi cu amah khenchihnak cu an phorhtir huai. Vailam cung i an khen tikah hin hi vialte hi nangmah an dawt ca i a temhinnak pawl si. Jesuh hi kum 30 le kum thum te lawng si rih cu lio ah a hmin a lar tuk lio si mah lio ah zei ruangah mizaw a damter khuachia a ṭhawl mithi tiang a thawhter i cun ni thum hnu ah ka thawh ṭhan lai ti hna chim cia tikah mi tampi nih Judah siangpahrang ah an i ruahchan. Pilate zong nih khan a hal ko an chim ning te Judah siangpahrang na si maw ti tiang zong khan a ti. Cutikah cutluk in min a thang tukmi pa ṭhawnnak khuaruahhar hmelchunhnak phunphun a langhtermi pa cu atu ah vailam cungah hin an thlai tikah hin movie thlak pawl an suai tikah zoh dawhnak ca ningzahnak kha puan in an phenhpiak. A taktak ah hin taklawng pi si kha kha zei puan man um ti lo. Bible chungah lenglei puan cu cheu li ah an thlek i an cheu dih. Chunglei puan tu cu camcawh fung an zuh a ti. Angki a lenglei le chunglei um tinak si cu maw? So a chunglei an phoih piak cang hnu ah cun taklawng pi si kha kha. Vailam cung i thahmi misual paohpaoh hi Rom chan ah hin ahohmanh nih puan hruk piakmi an um lo. Taklawngpi pakin takaw an thlai cu. Na mitthlam ah cuan tan na Bawi Jesuh man thla kha. Zan khuadei a ih lo man in a fahmi kha phun khat. An tuk an vuak an hremmi a fahnak kha phun khat. Taksa vialte taksa tlek lakin ruh pawl lang lakin keng pawl tlek li in an tuk i thisen tam tak a chuak ruangah tha dih tuk cang na a tisa a fah tuk lai ning von ruah hmanh. Hling luchin nih chun a kut le a ke ah thir an khenh chih. Taklawngpi pakin vailam cungah an thlai. A zoh a chiat lai ning hi ka mitthlam ah ka cuan tikah cu vialte cu ka fa nangmah misual nai tlak bak lo nan kan dawt tuk caah na aiawh in na leiba kan champiakmi a si. Bia in an dawtmi si lo, nunnak pek in an dawtmi a si Jesuh nih. Mi vialte nih capo ah an saih dih ko. Pathian fa na si taktak ahcun nangmah le nangmah khamh ti tiangin khai Farasi pawl le a tang i ummi phuai cu chia rih seh. Misual pa a si ve mi a pawng i ummi pakhat hmanh nih amah zong a thi hnga dingmi pa tiang nih khan capo khi a capo a nek rih cu. Pathian fa nih sen nangmah le ma kham lo kan keimah zong ka kham ti tiang na ti cu. Jesuh nih an dawtnak cu a nunnak pek in le cu tluk in ningzahnak vun le tisa tlek le ruhlang tiang an tuk chi vailam cungpi ah nunnak pek thisen luang in a dawtnak a langhter. Cucu Jesuh Khrih nih an dawt tuknak a man sung a value a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah he kan dawt tuk caah na caah hi vial kan tuahpiak. Cu lawng hmanh si rih lo. Pathian nih an dawt tuk caah, Bawipa nih an dawt tuk caah na ngakchia tein na nu paw chungin a um lio sin an in zohkhenh cang. Na nu paw chungin na hrin ka in nihin ni tiang zohkhentu keimah na Pathian ka si tiah fiang tein a chim. Na nu nih an pawi lio ah na thi khawh. Ngakchia thi mi tampi um. Ngakchia lio no lio zongah thi khawh a si. Aw silole tlangval lio nungak lio zongah thi khawh a si. Thihnak hi a fawi tuk nain nihin ni tiang i Bawipa nih hin an nunter rihmi hi an dawt ca thluachuah an pekmi cu a si. Hallelujah! An dawt tuk cu, an dawt tuk cu Pathian nih. Cucaah kannih le bang cu an kan dawt tuk ruangah kan tuahsermi ṭhatnak pakhat hmanh tel loin zungzal nunnak a lak bak tein Jesuh thawng a kan pek i cun kannih le bang cu hi ram ṭha a kan phanter. Cathiam ruangah a phanmi phuai ah kan tel lo. Tangka neih ruangah business tuah ding ah phuai a rami ah kanmah nang le kei kan tel lo. Refugee timi min te thawngin mu hika rampi ah kan rak phan hi kan fimthiamnak le kan ti khawhmi khan um lo. Atu cu kan sak lomi inn, kan caw lomi, kan ser lomi lam, motor ṭha ei le din thawthaw kan ei. Bawipa nih thluachuah kan pekmi hi thluachuah na co na tehmi vialte Bawipa nih an dawt tuk caah a si. Cu tluk in Bawipa nih na caah a ṭha. Minung pakhat cungah kan dawt khawh ve nak ding caah an ṭhatnak, an value, an ṭanphu kha na hmu fian a hau ve. Cucaah na caah a ṭha tukmi Bawipa kan Pathian dawt ve ṭhan hna u sih. Hi tluk na sual lio i Pathian na hngalh lo lio hmanh ah lam an hruai i thluachuah an pek i Bawipa nih an umpi ahcun tlawmpal te cu tluk in an dawt tukmi Pathian dawtnak te kha von cohlan von theih law von ruah deuh law Bawipa kai lawm tiin Pathian cungah dawtnak in na nun ṭhan ahcun ti hi nak hmanh in thluachuah na co chinchin te lai. Bawipa nih a duh bikmi cu na sin i na lungtak tein na dawt ṭhan lai dingmi kha a duh bikmi cu a si. Hramhram in cu bantuk phun a si lo, by force in a si lo, mah lungtho tein kanmah tein kan dawtnak kha kanmah duhthimnak chungin Bawipa na ṭhat tuk i na ka dawt tuk caah ka phu ka tawk lo nain thluachuah na ka pek i na ka dawt tuk ruangah hin kei zong nih kan dawt tuk ve timi kanmah lungtho tein kan dawt ṭhan dingmi kha Bawipa nih a duhmi cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun a donghnak le ka van kal lai. Nu le va ka zongah khin cu ṭhiamṭhiam si. Fale cung zongah cu ṭhiamṭhiam si. Na nupi na dawt chinnak ding caah na vapa na dawt chinnak ding caah cun တန်ဖိုးထားတတ်ဖို့ သူတို့ရဲ့တန်ဖိုးကိုသိရမယ်။ An man sung sinak an ṭhatnak hi na fian hau ve. Zei bantuk ruangah na rak i ṭhit um zongah hin nuva si cang hnu ah cun nuva kan si cang caah dawt bak ding a si. Na nupi daw, na vapa daw, na vapa upat tiah Bawipa nih kan chim. Hiti ka va chim hmanh lai. Nu le hna, vale ca kan van chim hmasa ta lai. Vale hna, kan nupi le kong in von zong hmanh kan kanmah kan sining te. Laipa hi midang he von ta ahcun ti fimthiamnak zong a ngeimi kan tlawm tuk. Hawi bantukin a rum tukmi le kan si fawn lo. Hiti te kan koi si man kan nupi le nih kan cungah hin nihin ni tiangin na nupi nih na cungah tisa ngei tak tein fanu fapa an hrin piak hi. Cuticun inn rian vialte an ṭuan piak hi. Na duh tik caan paoh ah hin na ipi na ipi i cun an ṭuan piakmi man vialte fangkhat hmanh hi man lak hau lo tein an tuah piak te. Ca caan ah hin Lainu hi ka zoh ah hin sal ko dakaw an lo cu. Zei ruangah hitin si? Zoh law a pum a vapa ca a pek. Fa van nei cang ahcun a thazaang le a caan pawl a fale zohkhenhnak ah minung a si ve i personal time ti man nih a nei lo dakaw. Cheukhat cu mah le nupi le cingla rualchan te um zong ah hin minung a si vek ah caan pek duh man ah cingla rualchan unau pawl nu le pa pawl caan a nei ti lo fale zohkhenh innchungkhar rian vialte ah. Company ah rian a va ṭuan tangka kawl American le bang cu a zual tuk inn rak phan a dih rih lo rawl chum hau rih inn thian hau rih thil suk hau rih nau ka vialte a tuah dih ai ka zaangfak tuk cu tluk in chungkhar ca vale ca fale ca hin a ṭuan i a temh in i a pekchan zong ah hin au man in na innchungkhar na zohkhan men ah tiin tangka an pe lo cu nihlawh man a hmuh lo cu free te bakin tuah cu Vale na theih na duh ahcun maw? Theih na duh ahcun adang cu ka chim lai lo. Nau an pawi lio ah hin zeitluk an harsa ti kei pa ka si ve ka pawi bal ve lo ca ka thei ve lo i maw? Na van feel duh ahcun watermelon pum khat hi va cawk law ti ah hong an pi hau lo. Watermelon pum khat hi va cawk law na paw van i bet law ṭebe kan van i men tuah law Rawl na ei zongah, zungput na kal zongah, zan na ih zongah hin phoi bak lo tein ni thum hrawng um tuah. Nau pawimi feeling na thei te lai. Ma cu thawngṭha cu voikhat cu Dallas lei ah khan ka chim i Indiana cu ka chim bal i ka van chim ciammam ko pakhat nu nih ai lak bak i a vapa cu a tak bak in a tuah tir cu. Anmah pahnih kar te tuahmi cu a poi lo nain social media online tiang rak tar hau lo cu. A rak tar le an pa kha pastor si cu a zohchia ngai cu ma kha. Hi hi kan pa hi ka tuah tir hi ti phun khan phorhlawnak ah mang cu. Wa ka chim duhmi cu harsa tu. Nau an hrin timi hi thihnak le nunnak karlak ah bak a si cu. Cu tluk in nan nu nih a pekchan dak aw. Na dawt bak awk a si ka ti tu nak te. Na dawt bak awk a si nan nu cungah. Mah caah hin cu ve bantuk tein nupi le hna Laipa zong i an fim lo nain dakaw nupi le fale zohkhenhnak ah chungkhar cawmnak ah anmah le tawk tein an cawlcang hi. Ka upat tukmi Laipa le vialte hi American ah holh thiam bak loin an rak phan nain atu dirhmun tiangah homeless dirhmun phan lo dingin chungkhar a zohkhenh i a cawmmi hi fimnak phun khat a si cu. Kan pa le ka upat tukmi Khrihfabu zong hi hawi bantukin thlarau in khah tuk ruangah khan an si lo nain an si khawh tawk tein khan an rak hruai i nihin ni tiang Khrihfabu umnak cu kan pa le tampi an rak tep innak thawng in si cu. Upat ka pek dih hna. Cucaah na vapa, na nupi, na fale anmah le tawk tein chungkhar caah an i pekchan ve ko dakaw. Mansung takte an si ve. Cucaah dawt bak ding a si. Cu dawtnak cu zeitindah kan langhter lai? Peknak thawng lawnglawng in langhter khawh a si. Peknak tel loin dawtnak langhter khawh a si lo. Pathian in a fapa ngeihchunte peknak thawngin Jesuh nih a nunnak peknak thawngin a kan langhter. Cu ve bantukin kannih zong peknak thawng lawnglawng in kan dawtnak cu langhter ṭhan ding a si. Kan caan kan peknak thawngin, kan thazaang kan peknak thawngin, kan pum kan peknak thawngin hiti ka van chim lai i ka van dihter cang lai caan kal ngai cang caah na pekchanmi a zat nih hin zeitluk in dah na dawtnak a ngan timi hi a langhter. Ka nolh ṭhan lai. Na pekchanmi a zat nih hin na dawtnak kha a langhter. Tlawmte lawng tampi a dawmi nin an dawtnak a nganmi nin an i pekchanmi zong a tam bak ve. Tlawmte lawng a dawtmi nih tlawmte lawng an pek ve. Dawtnak a nei bak lomi nih hin an pe siang bak ve lo. Cu ve bantukin a daw bak ve mi nih cun an zeizong vialte kha an dawtmi hna caah hin an pek siang. Mah ruangah na Pathian caah zeitluk dah na sian lai timi nih hin zeitluk dah na dawt timi kha a lang. Na innchungkhar caah hi tluk in Bawipa nih thluachuah an pekmi te i chir ding i ngaihchih ding um lo ding i tunu hmailei ah dawtnak in nung ve hna u sih law cu kan dawtnak cu Bawipa duhning in tuahsernak ah langhter in kan hmurka in kan dawtnak kan langhter lai. An lunglawmhnak ding caah cuticun thil ṭha tuahpiaknak thawngin kan langhter lai. Cun kan dawt taktakmi hna cu an ngaihchiat lai dingmi hi sian awk a si lo. Na dawtmi na dawt taktak ahcun a ngaihchiat dingah na tuah ding si lo. Cucu Bible nih fiang te Pathian nih a kan dawt caah cucaah pei Pathian thlarau a ngaih va chiatter hlah a kan ti. Zeitindah an ngaihchia khawh? Zeitindah Thiang Thlarau ngaihchiat khawh? Amah duh lo ning in na um ahcun Thiang Thlarau a ngaihchia ko lai. Na nupi duh lo ning in na um ahcun na nupi ngaihchia ko lai. Na vapa duh lo ning in na um ahcun na vapa ngaihchia ko lai. Cu ve bantukin na nu na pa duh lo ning in na um ahcun na nu na pa ngaihchiat ko lai. Na dawt taktak ahcun na dawtmi kha na tuahsermi ṭhatlonak ruangah na a ngaihchiatter awk na si lo. Cucaah anmah na dawtmi hna kha an lung lawmhnak ding caah nangmah nih na duh lo zongah na tuah piak awk a si. In hal tuah ning, kan duh lo zongah kan tuah piak awk a si ti caah Jesuh Khrih hi vailam cung i bawi ṭhutdan kaltak in thi dingah a vailam phorh dingah a huam tukmi le a duh tukmi a si lo. Ka pa a si khawh ahcun hi hra hi ka ṭhial piak ko tiah thla a cam. Keimah duh ning in si hlah seh a ti. Cu nih a langmi cu a duh bak ve lo, cu hrai din a duh lo, cu lam kal a duh lo nain a dawtmi a fale nangmah le keimah ṭhatnak ding caah a duh lo nain cu hrai cu a din. A duh lo nain cu lam cu a kal. Cucu kanmah ṭhannak ding caah kanmah thluachuah conak ding caah khan kan tuahpiakmi si. Cu ve bantukin na dawt taktak ahcun na duh lo zongah na huam lo zongah hin na tuah ding a si. Cu na tuahsernak tuahsernak a ti tikah na Pathian na dawt ahcun na Pathian na lawmhter awk a si. Na nupi na dawt ahcun na nupi na lawmhter awk a si. Na vapa na dawt ahcun na vapa na lawmhter awk a si. Cu lung an lawmhnak ding ca kan dawtnak langhternak ca kanmah nih kan huam lo zongah kan duh lo zongah kan huammi le kan duhmi tu kha hnulei tu ah chia i anmah ca i ṭhatnak dingah tuahpiak ding a si. Cucaah nifa tein na vailamtah nai phorh lo ahcun ka zultu si awk na tlak lai lo ti Jesuh nih. Mah le mah a dawtmi cu ka zultu si awk an tlak lo a ti. Jesuh nih a ti. Mah le mah dawtu tiah Bawipa nih a kan ti lo. Amah Pathian tu dawt dingah le cun kanmah le family kan innpa Khrihfabu dawt dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Cu dawtnak cu nangmah duhthim a si. Na cung i a ṭha tukmi na Pathian na dawt ve lai ma? Hi tluk in an dawt i an khamh i thluachuah an pektu na Pathian lungton dingin Thiang Thlarau lawmh ve dingin pumpek in na nun ve lai ma? Hi tluk in nangmah caah si khawh tawk tein ai zuam lengmang vemi na innchungkhar, na nupi, na vapa, na fale na dawt ve lai ma? Ka dawt ko, ka dawt ko lai na ti ahcun nangmah duhning in mah zawn lawng ruah in mah siarem ning tein na nunmi nun kha ngol cang. Bawipa duhning tein tuzan in thawk in na nun a si ahcun an dawt tukmi Bawipa ai lawm lai i Bawipa ai lawm ahcun a mithmai ṭha na cungah a tlang te lai. Pathian mithmai ṭha na cungah a tlang cang ahcun midang nakin a hlei in Bawipa nih an cawisan lai i thluachuahnak nih an zulhdawi te lai i hi vawlei cungah Pathian tinhpiakmi vawlei Pathian sunparnak ceutertu ceunak ah nan cang te lai. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Tampi ka lawm.